Сергей Средекин, Эгидар Овиана Лахтахарта, Ультин Сагалир. Бир Уеттен Ордук История Лах. Сахасрен Бир, Улахан Улухугар Улялир, Бай Опуттах. Нам Улухун Кин Балыхата Байил Убилюйдяхсала. Белгин Улустарга Кин Балыхалара Анага Эмтит Терилинен Хачии, Программа Талаппату Буста, Нехлектерга Брас, Амбулаториялара, Фельдшера Кушер Пуннара Арлаллар. Эдер Брастар Тысиригер, Тиен Улялилергер, Эмия Югюс Уля Барар. Бүгін студиябыдығар нам ұлығын кейін балығатын бұрастыры ұлжеттіқтара, балығы бағайхангетін бүйінгінің сәргектара. Операциялы медицина сестеретін иделяқ күнігер. Республикада күсілемердің медицина сухал көметін бұрастырын қанға сірейлері, ұстық операциялыға көмеға көлер кә... амарақ сүректтәк, дірін білейлік медицина сестерелері үлелерін сәгет яқтара. Сергелякка без чакда быхыгар турар, үгүс терапевт макталын ылын ылбыт, республика бармандуктардан даробияларынан хатчыктаг оголору чөлгө түһөрөр, адаптациялыр кийин быйыл 5 түгүлүк сахын туалар. Бу кең сырдык урады керей келяк кийин кандык түгенге огого терапевтке көмөгө келерин билекпит. Күндү көрөчүлөр бит, студиям WhatsApp номерин санатабын, Агыз 914-279-12 рю болару курдук. Бу номерде сурян келеңет, долгутар итилыгытын бериктен сөп, биге быга бир-биримете көңүлдөрүнөн, кылларынан курйдокпут. Бигинин бирге болуп. Кепсетивит, сүрүн сухануугар кийриэгең, студиям бүгүнкү ылжыттарын эгенигитте билегендер бен. Нам болуғын кейін балығатын бірастыра ұлжеттілерден. Әттем, әйеқа көндікір өтшілер бет. Вера Никентьевна Азарова. Нам болуғын кейін балығатын хирургия салатын үрдікі категориялақ старшы медсестіреті. Российская Федерация Сахар Республикатын дұрубетін қарысты болын тойгуна. Гражданская келбен бәле қағайына. Өтекіннен. Жанна Филипповна Игнатьева. Нам улухун кин балыга поликлиникатын ого отделениятын себедисея, үрдүк категориялах ого браха, Сахар Республикатын дорубия карастабылын тойгуна. Дегіннен. Евдекия Николаевна Москвитина, үрдүкі категориялах акушер-гинеколог, нам улухун сайдыдыр кладын иген бәле қағайына, Сахар Республикатын үтөлях браха. Варвара Фанасьевна Максимова, үрдүкі категориялах терапевт, Российская Федерация дорубиятын карастабылын тойгуна, Сахар Республикатын үтөлях браха. Джулстан Ильич Пестеров, нам улухын кин балыгатын хирургия деленетін себедисея, икис категориялах хирург бұраз, Сахар Республикатын дорубетін қарстыбылын тойгуна. Онна Ирина Николаевна Гурьева, үрдүкі категориялах педиатр бұраз, Российская Федерация Сахар Республикатын дорубетін қарстыбылын тойгуна, нам улухын сайды тэркылатын ихен бәле қағайына. Үтөкіннен үсітігіл күнді ұлжыттар бұд, жабери сүрін үсқағыныр кейдеген. Бұл балыгат үбүлөйдөх сыла эбит. Жабаалысты биэка балыгат бу ухун кең сыллах историяттан сүрүндөрүн сегетен кепсеңер. Өтө күнүнөн Анам районунун балыгаты быйыл 5 сылдагы үбүлөйүн билетер олорур. Бу кини историяттан быхатардан кептир боллак мына тынча ага 510 ага сыллакка конта кереске нам теленетин локтоктору Управага, он бай көз жондору управага сурук төрөлдөр. Бу жондору бетин карыстыр, көрдөрөр, кээ албаата жендер. Конта кереске бир эрге жене атлаганнар бесерке буун алдылар. Бу бесерке буунга наймар ген бесеркелен үлөлөбүтө билдилер. Онтон бу же эмие кыран Кие Эльбек тогуруга сире болор, көрдүрө сире болор нәтижесинен тынчы 904, тынчы 900 ага сылдарга. Эмие управага туак төрөндөр, көрдүү сурук төрөндөр эмие биездие тутулдар. Бу биездие де Манталата нам балыгатын, нам оройунун балыгаты деген аттанар. Он очолорго, очолору кемнерге, конечно, биги илен сагалан үлелебит жөндөр бут гланы брастыр салаячылар бу болулдар элбек ки согуруттан келен үлелебит бидикли сыл көлөлөн бар бут жөндөр история баалдар кинилер жон селене дуруветин тугар балыга хайдарын тугар бар кылаттын килдер бут жөндөр бу бир сакалаттан бир Брас согуру үйрөнбүт Александр Георгиевич Потапов болуп кинин тамга келен
وتد بير سلاختن صلاياتش بغيتنن أوللان أميكين أولاني إيبدا أوتشلرغا تبركلوس توران ساخاني إيهس بديري ترقوما قرق إيرتا أمي كيهني كربت بولو إيرتا بو إيرلرغا بردگر أخصوهو برشلاكتكا أولاتي إيطلنغا أولونو إيطارلر نكولسكايغا أريكنير بكا باستكنن وان كويكالاق تلدك بلغاتن أهالدر أنتن ترقوما أوتار تبغا تبهلني تيرونا قاتن أريهلني تير ترقوم ناي بونر أهالدر جبو كردوك أولالانر أوتو تسته لاقا بيهن ستو لهتاق بلغا بولر أنتن راس أولوخ ري سوق بولودن профилактика үлеті сайдан өссі кеңен өссі үле баран тыңча 960 жылдарға әлбәк фаптар тутулланды селенелерге кредеревнелерге икки балыға келер тору қымыстаққа перу қымыстаққа 10 жыл 10 өссі сайдан мыт үчілерге келі главный брат рөлелер боланлар ساقا بيبت غرامنا برا صلاياتشنان اولي لابت بير كيني امي اتار باقبار باتيقون باقربن سينيتسن Владислав Сергеевичтен كالي كيني الباقا اوريتن كراسني كريس اوچولرغا اوب ساستواتن تريين الباق سيسترالري كالي سيسترالري اري بول باقا بيبت سيسترالري بيت اورينن كيرين بار بطرة انتن بو بيهيجي كنع امت سيسترالي اورتو ورقتا غالبان بيسدر البانر أرزيز نويس بيسدر البانر جا سايدو كوشك برار أنتون بيهن سل بيهن تن ألتون سلدرغا توتو بارن يدنان هم بير أولهيت أخصانا كرتك أبلدر بيت هتون سلدرغا هتون بيه سلدرغا جا تو يوشة تاستاق تاس جا باليها كيرن باليها تكيرن ستار باليها كيرن بو بهيك سلينيا ويتن جون يوتر كتوتر وند يوله يتر برا بجوي سلوبيا لخ ديا كيرن نر ويرولر ولقان جوس كوي كلاخ بليها أهلدر جو أنتون شو تكي سولخ سايدر أشي إكي أتاشتاخ أربالي تواي ديا توتولر وانا قاس بيدي غلامني براس قاس بيدي صلاياتي بيتين كروتين كيلدرن سوال كمي станцияда ағылдар. Бұл сұғал көмек станциядыр, аны рация көмекті керер. Бұл рация көмекті кейд бітті туғата дейін түрген сұғал көмені бұғалы ұраққа барар болуды болар көмекті. Онтон, түнча 900... Вен Кентевна, Онтан күн бүгінгітін кәпсетті қабу, ете әдір бірастыр үліті яғынныра земске доктор программа, ете етінен қайдақ үлі қамнас, онына специалисті кейлері қайдағай? Білейін, конечно, земске бірастыр кейлері әлбәк, олар күйіға бердіқтір әді, бары специалисті тұтыспа үлілілер болла әді. Отшаларға, есі бір-екі хирург өрілдер боллағаны, білейін, кәңгәтіға Оны түнче 900, екі түнче. Әрбілі түнче аға сүз тоғын аға сұрлақтың үлілі тұрбын балыға бұдығар поликлиникалар қалалар әті. Ол сүрдекі үлілігі өтшеті құқырдығы әті. Оның туғанан әрбілі Главный врағының үлілі әбіт Слепсов Леонид Алексеевич Турорсан өтшеларға бағылықпыт, ұрыйымы бағылыға این آلبرت این کنتیش بالان نشودن که تن کنگت یوسیس کرولر یوسه تاستر پلیکلینیا نکیلرند ویرو که تو لقان جال بود بوده بیاره. جبو من. این هرچی کنیگه تو تن لقان دی نیاز است که تو کردی آخه کارش لب دیگر. بو بیگو کلی ولی بیکران اوله تربیت اروکو کم نه اوله تربیت کلن اوله لان آسپترن اوله لان آسپترن Ақтан, санан, кенерге басты бұдың білдерін. Беге 110 сыл бұдығар. Бастығы кенеге бітін Никодан Василий Егорович, оны Нүргияны Виталиевна Яковлева, Альбина Сөмемна Кулишкіні тағар бұдыра. Онтон 2 час бұдың.
ikki çaş bütün. Emye bu kineye taharımmut. Kinerge anan bu o kentkeler kentçeriler biti qaldıngan. Kiner istoriyani bildinler demit. Bu kineyeni emi tahardıvut. Olus çügey. Disk kompakt diskalar. Сә дискалах. Сә Жанна Филипповна Игнатьева биехал жеттер. Жанна Филипповна жабу намулугар аспыцылга төгөрчан пенсерин көрдүлөр. Онтон кепсәген сагалар. Намулугар аттан аспыцылга 200 BMB согу пенсерин көрдү. Олордон 100 чыгыты биеха акушерская гинекологическая отделение отурабтыра. Онтон 100 BMB огу перинатальный кеңге маны корукка пенсерин көрбүттүрө. Улуу сүрдүнөн тен барта хетте тынчыттан таксого кериңе бар. Оголору барларын агыс участковый педиатрдар көрөн истенемтен алырлар. Төрдө нехлектеринен төрдө улуу скенер өлөри жаллар. Основной тон токптон болгомто бутун беге бу серетер чөбдегирдер өлөгө урабыт, онна кен кабаана профилактическая осмотрдарынан оголору көрүүнү кабабыт. Кәнеке хылларга бу развитие детского здравоохранения ден программа кеңге күләлән детская поликлиникага оператор келбиттер аңа үз датчиктах цветной доплердах портативный узи аппарат алта каналла айкага аппарат карак брагар эме аппараттар онна дефибриллятор суга көмөгө туттулар эти келбит аппараттар барта биякка бу медицинский көмөнөн оробутуар улкан күз көмө болупта. Оны таһанан то детская поликлиникага доступная среда деген программанан дорогуялары качыктак оголурганан услугалары услугаларын терген тупсарылары бар буттара. Икки тынчы хүрбе алтан бияка кеңник новая модель медицинской организации деген үлелебет. Онно сүрүн проекторунан тон болалар эти бирин бир саан тола ликоголурганан медосмотры септехтү китабгастактык тери по технологии ромашка деген. Ону кыртадык кыртадык сырдатан этерип боллакына төрөпөт колобро отун кытта келем баран кастачас бу специалисттеринен поликлиника бир гана брастер керебекке тутатына олоңөнү экени бир бир кабинетке кирен прасторга бардыгар көддөрөр кыктанна. Онтаганан ото офсенен дет такына бу кенике кылларга дорогуя харстаблыгар улкан болкомтун ураллар. Ол көстөр ону боллагана бу икки тыгынчы сүрбө бир сылакка бияка модернизация первичного звена здравоохранения деген программанан бу ырак сатар салбан ден хелек бидигер саңа модульный фаб тутулан үлөгө кирди. Ону таһанан бу икки тыгынча сүлбек кыл бүтүтүгер эме эти программанан хатын ары врачебная амбулатория та мето тутулан үлөгө кирди. Аны туран аттан развитие сельских территорий ден программанан бүтүн нэхелегер эме саңа фельдшерский пун арылан үлөгө кирди. Мана таһанан бу автопарк абыт эме саңардалар ол курдук хүрбе бир кыллакка үс единица транспорт келбиде иккиде нелектеринен сүйрөхөт жаллар бире поликлиникага икки реанимобиль келле. Ону таһанан мобильный медицинский комплекс на базе КАМАЗ тен бу профилактика кабинеты сыгырылан выездной үлөгө кен кабаанакты күлөлөйчер. Нелектеринен бардан Ону таһанан толкан ситегибитинен буулар бу сүрбө бир сыллакка 16 средства компьютерный томограф келен поликлиникага туран күнбүгүнгө үлөлөй турар. Онтон бу хүлбө сылга бии хамай кетебиттен бу катнары врачебная амбулатория тигер эме бир единица транспорт келектек онна самай сүрүн терехимиттен болуктак бу бейин койка местелек саңа стационар дедин тутуу та сагалныктак. Сеп Евдокия Николаевна нам лугар жаба акушер гинекология сулус патын өлөтөн сүрүндөрүн багалысты бия касырдатыр. Мен отот бу быйылгы юбилейдак бу нам балыга сылыгар эме акушерство деген хамай основной сүрүн сүрүн үлөнү үлөдир улахан отделение тугун хайдыытын көрөн калбикиги быытынан бу 4-5 жыл акушер гинекологунан үлөлөбүтүм тухары 33 жыл намга үлөлөтүм ол тухары бу нам балыгатыгар бу акушерство онна огону огодо уе доробетин тупсарыга и туктаганга көмүскеенге барбыт саңа элбагуларыыны көрөн калбикиги боллам дейт
Оно эти оно теменине эти Верина Кентьевна кепсебдер халгы биге бу быыл агым 5 сылын намга роддом ахылдыбыта. Ахылдыбыта белетен яхта. Оно биге бу акушерствага нахат бәгулахан командалер роддом женская консультация оно участковая акушеркалар фельдшердерләр бәгулахан коллектив булабыт. Ол коллектив бу юбилей битенен туспа биге аттанан бу онны лелән калбет в основном нам балыгата ахыллыгыттан биле оты ол отут бир хыллагыттан оты тагы сыллака роддом халы боллагына үксүн бастан фельдшердер акушердер союз советский союз тух бар мундуктардан бар тан ананан ытылган калян үлелебит жоннор тустарынан бу юбилейга нан биге кинеге тахар бопбут. Бу мандык республикага агыяк улуска тахсыбыт болукта. Бу именно ул хагына бираа ва үлелебит акушердер, аны фельдшердер тустарынан бу белые ангелы далидан сенден кинеге тахар бопбуттан улук наха кен туттабыт. Онна бу кинегене эссе даганы элбек жон аган интерьерге оннөлүлүк келбит жоннор холобура бу беген сылга жери маннык истое архивтан көрдөккөн 33 акушерка ананан келбит. Ол киндер келеннер бу үлөнү хагалааннар билеген бу биги тоок бутугар балыга бутугар хүнкөндөрү болду. Ага, бастыгынын билеген кылгастык толгорох бут, ол кенде салгыак бут, күндү көрөчүлөр бит студия номерин санатабын 9914-289-1522 баалыста сүрөн келериң. Бигиндин билге ол. Күндү көрөчүлөр бит эйге дробияны лактаарда салганнар, бүгүн биеке нам улуһун кин балыгын бирастыр ылжыттылар олдор. Салгы барабыт. Варвара Афанасьевна Максимова жабу нам улугар поликлиника үлетін тұғынан бейеқа кепсияға. Бүте күнінен күнді сақабыт серін олықты ақтыры. Историяттан олай нәтер болдаққа, аспыт үйе түйінші 900 бейініс сыллақтан балыға иткенгі арақсан амбулатория онына сытар балыға ден болбыттары. Бұ амбулаторияға бастықы терапия бірастырынан Зайцева Валентина Ивановна онына Петрова Людмила Ивановна Лилевиттере. Онтон 1962 жылдағы бейбіт местней кадр бұт ұсалдантан түріттер Альбина Георгиевна Алексеева терапевт бірағынан келін ананан үлетін сағалабыта, кені бігеға терапевттарға наставник бұл болар. Күн бүгін поликлиника әппеттерін күрдік саңа үсетәстәк таз жеға үлелел ұрабыт. Манна Әлбәмет түрден бір біраз, әтті 15 ортан алы өріқтәғ үліғеттер, оны 12 санитар көлілі бет. Бияқа поликлиникаға бұ біраздар көрілдерін тағынан 1995 сыллақтан дневной стационар үлілер. Бұ нәйленеғы ұлыс туғалақ десаны бұн. Ұлқан балқонтыны ағам састағы жоннор бұтығыр ұрабыд. Ағам састағы жоннор бұтығыр бұ әтті 15 састарын толбыт жастар бұл керелдер. Намылу ғығар сүйін аспыт бір ұтықыр жастақ бұл. Бұл ағам састақтарға намымыт программаннан 1912-17 ғылдақтан гериатр біраз үлілдер. Бұл гериатр біраз ағам састақтары көрер, әмтер, сөбелер амалыр. Оны тәңе партизан, базат партизан ческой балыгатыгар гериатрическай отделение ылдан 10 койкалах күн бүгүнгәнгә дулы үлеле турар. Маны тәңе социальное партнерство деннән социальное управление үлеһеттерин кытта договор аңырсын. Агам состав жаны улу сүрдүнән бланнакты көрөбет. Ол күрдү гериатр бираз баран бу киндер масыналарынан тоқ бар нәһлеге бартын кериен көрөр. Эветер рахата нәһлектерден көрдөрөр жана агылан медосмотр одного дня курдук. Колобур керектер келеннер ол күн анализдерин берен, көрдөрөн сүбөлөттөн брастарга көрдөрөн баралдарын ситехебит. Күнгө төгө ахыр. Күнгө 405 ке ахыр поликлиникага. Эдбек. Он мобильный центр здоровья 2-нче сүбө бир сылттан КАМАЗ базатыгар келбите бу масынабыт бияка олус тухалата
тоқпар сүрбекке нехилеге, улу сүрбекке нехилеген барытын бланнақты барамыт керейен көрөмүт. Бу масынавытыгар анализин орон, кардиограммага түһэрэн, акушерка көрөр, терапевт сүбэмай берен жоннор ускен такалдарын ситэхэбит. Оны тенге китыгынча 17 жылдан здоровья программа чарчитинен бережливая поликлиника ден үлөлдер. Бу программа пациент поликлиникага кириягеттен комфортный условиялар болуктар. Ол курдук агас регистратура, электронная запись, здоровьетнан качакта жоңго эмет успанал үлө барар. Оны тенге кылгастык түгөтектин барабын. Медицинский кабинет профилактика төлөлөр. Бу манна диспансеризация табыт. Бу кабинетке жон хасырдыктан ке хасырдагыстан ке хаскылылыр. Ол биремеге келендер киндер дробияларын бир кабинетке кирен ток бар анализдерин, инструментальный обследованияларын акушерка көрдөрөн, терапевт ол күн эме бартын көрөн. Баһаран баһартаран бир күннен бир доктурун сөп. Төгөрөк сылыстата. Төгөрөк сылыстата. Онан туганамын мен сакам сенин улуктак тургөр этекпин баарабын. Кеге камай күндү да тонун доробията болар. Доробиятыр улахан болгон тону урангыт. Сылайы тылдар маннык медицинский терехнерге келен кыттар кыттарын арабын. Тон маны теңе арас доробия ярмаркалары сылыстата бланнакты кыттылдар. Сейчас получаем автонабыт. Бегека Джолстан Ильич Пестерев алджеттыр. Намылуғын кин балғынын хирургия деленет хабелесе. Джолстан Ильич, бағалыста табайын аделенен тұғынан бегека әме сырдат. Сөйтекөнен. Хирургийске аделене от бегене порсудук әттәкіне үш қайсқаға сатар өттеді. Операционный блок бұд. Оған реанимацияға бес бұқайқылақ бұд. Бегека үш хирург бұрас, бір травматолог, төрт реаниматолог үлелілер. Оны тон аделене отығар, баратығар сестерелер. Бары дүк категорияға ақтар, бары үлелерін шүкендік оңырау бар. Так, бейіға сылғақсын 6-3-чаға кейі керен тақсар, оны тон 3-3-тен тақсата операцияленер. Бейі намға экстерені оны плановай операциялер әме оңырау бұд. Сыл бұл бітәкс, екі дегенде күйбе, бірі сүйбе керіс, екі сылғарға бігеға операциялер стол бұл табыны өләйдіңі, операционная лампа, оның саңа наркозный аппарат. Аныңы бұрудығыне кәлбіт? А, саңа бұрудығыне кәлін бігеға өлөбітін тепшетер. Пасығында сөйінді кәмтен әлдергер оқан көмінен ұрар. Оның әттіңі мен бәйім земский врачтен программанан келбетем. Икі тұғынша шүйімпе ұлғаққа. Икен арғыл үлілетім. Ити программа ме ұлғақ әдер специалистерге анадағақ дейінам. Бастығы атын әшерге келен үлілі ұлғақ сүйергар көмі болғар ұлғақ. Ұлғақан тәхүй болға дейін? Оның ұттын атын... Бәйін намғын да? Бәйім Бәм Аматтаған жауын. Аматтаған жауын. Атағы бұйынене біріне көрі көлі әуетім, оны земске ден программа көріпті хен үлі әуетті. Ол кәні автағы үлі әм бұран бұл намыңа керен. Екі үлі әуетті. Сәп үлі әтін? Намы әп үлі әтін. Намы үшігі. Білі жоңай кеті коллектив бұд. Оның Саңа бағыға тұтылғарын, қаған тұтылғарын бітерін күйдебет, қағалынан тұтылғарын. Оған оттын бүгін операционы сестерілі күндерінен мен бәм сестерілі бен ағадылы әқпен бағарауын. Оған оттын хақы сәрен сестерілерін, операционы сестерілерін өме профессионалын бірағаниктарынан ағадылы ебін. Сәп, олыс жүгәйім ақтына бұд. Ирина Николаевна Гурьева бігі қылжыттыр, үрдігі категориялақ педиатр бұрас. Ирина Николаевна бігі бағалысты бұл намылығығығар аспыцылға түйі қырчан тәрәуін көпсәтін де, онына оның тағынан үсісі туара хетінері бар, дебетін оның бағалысы сұрды түрі. Ирина Николаевна. Білі-білі өйіндей датағатынан? Ол әнен сұрды дақтан.
Отун буяга бу үбүлөйне сылынан хевестен албакка баганнак тирэннер ытыллылар көтүрлөр. Ол курдук бу кенеке 10 сылга болбут. Үлө камнас кайдак бар бутын сырдатар кинеге бечаттанан сүрөктөн ийте. 2 жаздак документтарны кине уулдан таксыйда. Ону таханан эңселем читтергер дөбүнүк бааметник сквер арылдыйда. Ону таханан бүтүн республикадагы здоровое поколение ден семинар үрдүк тахамга терген ыты. Онотон самый улахан терехметинен болуға де стационар, саңа стационар сывайатын түхуде, оны тоту үлете сағыланыда. Онын бұ күнді бетерәнлер бітен, онына нам кейін балығадығар арас сылар көлілебіт бір діләқтір бітен, бәяғыт ақтығытын, бәяғыт сүбәғатын амағатын, бұ көмігітін, 4-1, 7-0-1 нөмірге әрен кәлін тәрер қымығыға білсәңет тіксәрі кетер көрді әбіт. Сәп, Ирина Николаевна Гурьева, үрдіу категориялық педиатр бұраз, намылығын сайдыдыр қылатын ең бәле қағайына бейе қалдыдыр. Ирина Николаевна жібағалысыда бейе қабу намылығығыр педиатрия сұлу ұспатын үлейден қамдағын сөрімлерін ме бағалысырдады. Ин бастыгы ынык земский доктор деген программанын беги улуспутугар хеттон бирге келен үлләте. Ити программа 2-нче 11 сылтын үлләбите. Элбек медицинский үлеттер келеннәр үлләләннәр программаны отут ки уже толарда. Билгин сүрбет үет ки үлели хеҗәлләр. Бу программа чәрчезенен мин 2-нче сүрбе 1 сыллакка хамагатта ме нәһлегер крест кытыл врачебный амбулаториядер үлели барбыт. Онна келер бер 600-400 крачан нахати бит. Онтон ол же сылга ого ухуяна тутулу бута улахан. Ол ухуямытыр билген 106 ога хитчар. Онан атын улустарттан, чон калит элбэх, оголар бут эбилден ихер боллахтарын ди. Онтон былырын 2 тихинча хүрбеки хыллаха спортивный сыганнах школа тылтулу бута. Ол школа бутыр билген 274 оғы өрінер. Ол ұсқолы бұд өсі интернетті әқ. Сақы французский лицей бар. Ол лицей бұдығыр 206 оғы өрінер. Бұл лицейтің әлбәқ оғы курсын анынан атын-атын сердерге өріне барар болақтар. Әлбәқ ұлыған үлігеттер тағыстылар. Врачемный амбулатория туғынан қырыдық сәгетер болаққа үлебіт чапчайнер. Бейхе бұл мағыны петтерін күрдің масығына көрілі бүті. Олеген болағына өз авторға хаджар бұд, түйін көніс ол көметінен хаджар бұд, ұрық хаты хаджылар болар болады. Аны болағына тоқ бұд, білген барыда компьютерінің де. Олеген әме компьютерінің бұд, сылақсын әлбән, саңырдылдан егер. Білген ханы программанның ұрты демет еті сентябіттен Үлі ерге шепчеке болдаға де. Аны тұрын тұғы бейіқі бір астыр келендер бейіт бе болық бұд. Олеген болдана келендер тез бір астыр өлілен астылар. Асыны оны тоқсын ойға. Олеген жон келен көрдірер, оғы тейі әмтенелдер. Тез дұробияға олықын солталақ болды. Аны флограмма аппараты келен түйерер, тұйға мекерия хаджан түйерелдер. Бұйылғы сылға Аны тұрын бейі врачемный амбулаториялар бұдар, бұ рәдім ғытар фаптар ден балылар дей. Олар қол бұнан тұралылар, олеген бұланы бейіге бейі састыр кірділ оғылару ұңыран, баран көрітілей бейт. Онында вейістерім еңірі бұд. Десатқа, асколаларға ғыджар болық бұдте. Аны тұрын түкімілікті ғынтыр үттін әлбәқ. Тұн, хөп болы-болы графикінен кәлін жоны көрін, хөбәмі берін бараллар. Хит ендікше түйесірін үлетін мен ғырдатарды еветтір өлін хиті көрдің. Аннық. Түкті олақ ұлжеттар бұд, күнді бұрастар, жабаға ұлысты оны көрәтшілер бітігер. Тұс баяғат еттен, оны бұраз бұғытын өмес өбелергетін амаларғытын берін бұп болыр. Күнді олақтақтыр жөл болын, дұрабай болын, қарыстанын баяғатын. Салғы. Мен оғырап олдырым бұғытынан, оғырғытын оғырдағаттан чәбдігерді, үлетен ұтын, онына дұрабияғатын әме қырыстанын демін әтеқпін барығын.
من терапевт брас боларым бытынан баргытын дровиятгар болгон таурангыт сылайы ытылдар диспансеризацияга келеңит көрдүрүн генин арабын мен эдер ичакка кыргыттар болаттар эдер эдакыттан дровиятын көрүнүм эдер эдакка ыл болан дровай жекерген теринен элбактык дровай оголорду терем ген багынабын деп начуй Тон мин тон келегар бак тэхавын, а так хирурги бэхэтэнэн чимидэнгэр бакпын, конечно. А так бэйтэ пагановы хирургия дэн бар, о, нэ бу медпрофилактикага жонна келэндэр основно онна бу уавгар, гэрэгарэн. О, лэхэн онна бу гутэры, тулар бубут болгахтарына күппэкэ, Береметия баран эмтене дорогой булыкка тутуу. Это ыңырабын. Мен боллагына кыгымыт битен саас келенерлеринен сахам серин жанын барылдын агардылыбы. Келен яр бараниктарына бары дорогой болуп. Сәп. Күндө тавла халжаттар бүгүн келен бие хажа жамбута сергептерсе белеп кетер малабы кытыгар. Дерин мактабын терди бит. Улус күргөмнө халагат ястиклери багарабыт. Көрсө кадери. Бригин кылгас токтобул окайда салгыхпыт. Кыз бенедейник айы эйге бериге суут сокон үп карчы тугунан үгүз тухалагы билеккет. Бырапкын бил тутус тухан онна карчыгын калыңатарга үпкүн үксетерге үгүз тухалаг сүбелери ихет. Күндү көрөчүлөр бит кас турнюк аксын үрэкка билиге угуяр үлөгө идега сирдир эйге берини көрөргүтгөр эңирабыт. Онтан эйге берии сэрэдэ күн нэгэ тахарытыгар дробиягын көрүн, эккин хаңын эрчий, бөгө туруктах бол. Жапер күн эйгэгэ... Жекерген күнэ. Олоққы ұрыты көрүйлэх, интересттэх. Сылас, истин сыгынна хылтуынан кэпсиэк бит, көрдөрюк бит. Бигиннен бирге олун. Долгуе күйтэ бит доғаттыр. Күнді көрөчүлөр бит, хас бэтинсэ ақсын, кэрэ аңар кэрэ эйгэдин туынан тахарыны көрөргүтүгэрін рабу. Мы много работаем и в суете забываем о здоровье. Но иногда приходят мысли. Надо проверить свое здоровье. Где, когда успеть? Для этого есть решение. Диспансеризация. Диспансеризация позволит выявить на ранней стадии онкологические заболевания. Вовремя взять под контроль болезни сердца, сахарный диабет. Пройти диспансеризацию может каждый по месту прикрепления. Бесплатно. На время диспансеризации работник имеет право на освобождение от работы на один день. Забота о своем здоровье – это своевременная диспансеризация. Подробности на сайте portal.mzsaha.ru в разделе «Будь здоров». Медицина сестрелерин операциялар, медицина сестрелерин иделях күндерігер бүгін бігігі ұтықтабылақ ұлжеттар бұдың көрсе бүйт, білгіндері бен кендері керенің қаланы чүріом кена республикада кесіне бірдіғақ медицина суғал көметін балығатын ажоговай кен операциялар медицина сестреті түйгіннен. Оны Ирина Владимировна Сивцева республикада кесіне бірдіғақ медицина суғал көметін кенен опсай хирургия салатын операциялар медицина сестреті. Жабу олус ұстық әресімгетін күніз арас ғол әчайы кәніттен көмеға келер амарақ сүріқтәғ медицина сестерелері бігі қылжыттылар олылар. Кендер үлелерін қамнастырын туғынан бігіге өссі бұтықтабыл кәнден сихилі білеғ бейт. Күнді сестерелер әгіні бұдалағ күнгітінен андай дүрінен бәлетінер әделәк күнгітінен өсі түгіл ағандалый бейт. Тоқ бар бұл мұндық ұстық идағатыгер түхі қалырынан ағаяқ күрәуліні бағыра бұл текқа мақталлақ пациенттар бар болуынлар өрі бәйағатыгер, тұз бәйағатыгер білден тұрар чеген чәбдік дұрой бені. Оныттан үті кәрі сырдық болуынен бағанаутын дерді бі Күнді көрәшілер бет студиям немерін санаттабын ағыз 914-279-12 әрі боларын құрдық әйге сүрен кәлі қатын сөп бігінден бірге болу. Тоқты бұл кәнттен салғық бұд. Бері бет салғанар, тоқты бұлғы барығынына мен бұл
Андан үйтағы операциялы медицина сестерлерін иделяқ күндерігер келбет алжеттарбытын белгенлер біттем. Білген жабу салғы біт кәпсіде бітен. Ара сатты бұ үшайы ғол кәнеттен бұғылық мүнетінің ағылылар кәмінге болыға дей. Медицина көметін оңырар бұ опсы хирургия делінеттігар олық олыс тұлырдақ, Бұрастыр дағаны медицина сестерлері өлелілерден мен бәм тұс бәм саны бұн. Ирина Владимировна етті етіқпін бағары бұн бұ, әне дағар қайдақ кәлбік кене, оны тоға маңдық ұстық едене талбық кене ден. Оғы әрдіқ біттен медицинаға әнтірегер керетім. Тоғы ордық хирургияны әнтірегер кәбетім. Онын осколының бітерен барамын медикка керерге тұрмыдым. Екі тәнші тоғыз жылдаққа Джекускайдағы медицинка колледж бітереттіғаны республиканскай екіс нөмірдәғы балығаға централизованы операционай деленеға үлілі келбедім. Біліңе бұл, біліңе аңы дылы үлілі кеджемін анны. Сөбілүйір үлебін едебін таламын ордық олыс сөбілүйбін. Құтамандық олық түйін күніс қаған бар көмеға келерден ұнырық ұстық болыға деп ұтты. Оны қай еқі қолар бүкін айы өліғар келергер тұқ көс берер? Меға ұттан бекеге күнін-түнін үрелер балыға болық бұтша, әксінде балыға. Олығын жоңы көмеліғі бүтін, көмеліғір бүтін кенлерге тұхалақ оңырыр бұн ордық ұттан Анық бағылыға де. Онтан Кирина Николаевна жа ұжоғығы кенгілі леген. ұжоғығы кенгілі мейлу сұстық операциялар оңырығыт. Жаманың құттан операциялар бұрастырға мейлуқ қаңа сілейті тұтақ күмілі әжіті болар болақ күтті. Әге бұ үләғат сөрін ұртыты тұғы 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 т Оққа әчәйін керелілер, бұтымды күндерге әл баққа үлген керелер. Сайынлары реконструктивны восстановительные пластические операцияларын ғыры бұд. Оны сүрін бір аспыт Петров Евгений Александрович ғырыр. Балыға бұд әлбәқ әделене лақ. Күрдік ұлақан жондырғытыр, әмтенер феддері оғылыр, обсы реанимация бар, ұлақан операционды перевядышны блок бар, приемный покой бар. Оны барытын түмер жағайар тұқпыт тәрияетші бет Семенова Светлана Владимировна болыр. Операционной сестері мәні инструменері берір кейі бол батақ. Бартын жағайар. Операцияға ұрығығы білімнер. Олар бүгін болар операцияны қаз бедей қардығытын бартын білектәқ. Бұрасқа түргенек инструменері берір ұқсын. Қандық инструмент нады боларын, қандық аппарат ұқыл бұққан адатын, бұны бір-біркелен бартын білемінер. Бұл оны офсайынан операционный бригада бары бір қаманды болын өлекті. Өтшіғыны операция сетегелі ақтек ағар, оны ұрақ түргенлік өтерер болады. Оны да бұл операциялыр сестері, Идеттігер опсені бұл медицинаға келен бағалақ кеге қайдақ қачыстыларды болуқтағы, онына бұл идені талығын бағарар оғыларға қандық бағасын алады, терде қызеті. Бұлға бұлған әпірәхелер болылыр. Онына бұлға өр үлелебіт сестерелер құрудын әдер специалистер кәлдіқтеріне ұйан кәрден шөбәлерін, амаларын, опыттарын берерлер. Наставник көрдік, бір сестері, бір әдер көрбі сестеріға мұның назначайдыны. Сығырылар. Сығырылар. Оны қаған полностью уверенны әпірәға тұрар болырдылы кеніне видегіні. Сертейір болай. Сертейір, оны бардығар көмілі өбіт, бардың әдәуіт, көпсейбіт. Оның әдер үләхеттер бейі қайсыға бұтын талықытын бағарар болықытына бағасты кәлін. Бардың көрдерін әдәм көпсәң беріп бұды. Үнді көгәсті ақтылақ қатты. Отым, әдер специалистерге әбәғәтінік наставник анынарды. Оның программа бейіғі балдығы әбітігір үлелер. Үлелер әбіті ұратты. Қолы бұр бұ
Былрын Новгородов Димитрий ден Джокускайдаңы медколледж бітерін кәлбіті. Бастан кені бігеға санитарынан келбіті операционны. Оны ғыджан үрелігіттен үрелігіттен сөбілі әбіті. Оны әті үреған бітерін бігеға кәлбіті. Кені ға наставнығына нәме опытта хестер анамыта, Томская Елена Ивановна ден. Оны өпсінің кенері бол бакері бары. Оло әдер үтчатар бұтын бары түкін үті әдден мұт үйрәті біттеяққа. Бары күтті ғастақ бұт. Ол үш жүгей. Күнді үлжеттар бұт үсті үлже бұт әлі әкін күтін ағырдарей бейін, онына түгенін тұхының коллегалар күтері мәе ағырдағын дердіқтен сөп. Отым бұйыл ажоғывай сынтыр тәрілді біті ұтутсағын тұлар. Ол ең оны коллегалар бұн ағырдарейқын бағара бұн. Ол үсті дағын өлбәқ сетегелері, жоның күтгар өлбәқ дұровияны бағара бұн. Сәп. Бігі операционы әделіне әме жордан састау юбилейін толыр. Онан оны бұ операционы сестері международны күнінен бары сестерілері коллегалар бұн бірағынегінен ететік істінік әғірділі бін. Бағара бұн қытанық дұробияны, дек әргенге тігер бары кәріне оны үліғі тігер үрдік сетігілері. Көрәтшілер біттен әме әғірді кербеттілер, құлғақ бар, ол күнді ғылжыттар бар әйеқа жәсетігіл кәлін бұл ұлыс күргемінен ғылағдеттен бұз бұлан бейеқа кәлін сәрге әбікетігер, ғадыл әбікетігер, өте амарақ сұхынғыдың бәрсібікетігер мақтына бұд. Үліғатер сетігілері, көрсеққа дері. Республикадағы дұробиялары қатшықтақ оғылыру реабилитациялыр кенттен сюжетті көрін харығын. Бұл тақты жүркі ағыстан үші сүрі бүтін кәләхі жабыт. Лабастан кәләббітігер Иркутскаға түйет ұлыған операцияны бар бұппыт. Оның ол күрін операциялар норкостарақ саңы да келбі. Оның хатан қампат оғылыр кәләнлер бұл кәләнларына. Мәттен бірін-бірін үйіз сұйыр болан, әйгі әйетін тілін істер болан. Бейді өліхеттен бейді дағыны қатылы ақтылы істер әкке. Наға көхімнені көрін істен бұтын. Бүйірін көтін ағай бара бұт. Өйәдер оғылы бір ақсаттар әддәңнәрі, күйдәңнәрі, әлбіға әддәқыл. Дұрубияларының қачықтағы оғылары көрір істер. Күнілер төлдір өрт түхілерін түхір көхілден өлелер. Өліхеттер бітігер бесірлақ үлейдерінен Әтетік істіңмек ағадарды бет, әсіменнік көмілігін, әсіменнік тұлғыда ақтық оғылары көсін, наға үші өйдік үлілігі жерлерге тұрыптыр атырыптан, наға лұқан мақтал бағиба тұлын тедді бет. Бәрібет салғанар, бұл күндерге жіп егіп өсіргелі ақшасытығар бар, олыс кен, топсағай, ұраты кәрі әйгелі ақ кенге тие сыл жүріп бұд. Бігеқа бұл кен бір астыра күн бүгін бігеқа ғылжытты кәлілер. Бағасты білігіндері бен, Зинаида Семеновна Максимова, дұрубияларғар қатшықтақ оғылару чөлігер түйерер республикатағы кен директоры, Сахар республикатың социалны қырсықалын өтеулі ағылайты, философия білімін қанжыдаты. Өтегінден. Чемелина Альбертовна Васильева, физиотерапевт БРАС. Оны Мария Николаевна Сысалятина, педагог-психолог, социальное средовое отделение Сабинсейн Абяхнен Толородчу. Егор Егорович Миронов, педагог-психолог. Итекенден, кендел джетарбыт. Джагов Стивицерин из Хаганур Кирекайн. Олус, жүгей әйгелек, күджік жақчы сырдық кен орайға оғылыр әмтеліне аға жаларын көрбіп бүт бігеге бағасы жәзінайды Максимовна. Әйге бұл кенгіт өсірін сығыларын сұрыптарын бігеға білгеніндер? Бігеге кемет өлелі әбіті бұл 5 әрі қылы болыр. Олды бұл ол бұйығар 2 сыл пандемияға дистанционна олыр бұтын күтті реабилитацияға бүп бүт. Оны бастықынан бағаран әтеметі бігеге әмтір учреждені бол бадақ бүт. Олығын дұрубиятын поддержкалыр социально-медицинское отделение лақ бүт. Оны опсайынын бігеге социальная реабилитация ден. Бұл дұрубиятығар қатшақтан бұт оғыны олыққы састылақтарын күтті тәңге олырын сайдан ұлатырғыны бігеге реабилитациялы бұт. Ол күрдік бігеге кеметігер 5 отделение лақ бұт. Бастықынан, конечно,
ресурсное отделение ранней помощи ден. Саңа төрегіттен үс сағығыр дере оғылыру реабилитациялығыр центр бар, центр егер. Онны болдағына беге тоқы саңа төрегіт оғылыру қомайық ең сұрығыр роддомтан инвалидностақ тақсалылар. Оны тағынан группа риска ден де бұл дұрубетігір білет оғыры бұл простақ, сәретелі ақырдық оғылар бар болатшылар. Иди кра яхнах тюрьбитин. Ветер мамата временно хижинаха верханник хижбут поллана. Мамата верханник тюрьбит поллана. Ветер были тюрьбитин кенеттен курдурютинен. Дорубитир тухаре итактах поллане бияха ветулдалар. Ол курдук солга биесю салта хюсого. Келено ночо катурар. Он уксю тюрьбитери катта улеволар. Манна тюрьбитер гесурде агулахан анал тух вопростардах. Анкеталар толырулалар. Бұ анкета болағына кені бапрос берін бігері білер болбадақ бұд. Көйістен тақы бапроска әппеттел орын әрі кеге жасаныр. Мен маңдық қынары біппін, дуығыпын күтті маңдық сұғын нағықтаға біппін, маңдық етігілер бар болықтарына ден. Ол ұнтын сағалаған жа түріп-түр оғылырын қайдақ көрін, қайдақ білен, қайдақ ұлатын нарықтарын туынан. Оны ұнтын әме туынан расписание бүгітінен келендер жарықтанан баралылар. Бұ жарыққа маңны үлелер, бұ әделенияға үлелер логопедтар, психологтар, оны бірастар көрдірін берелдер. Қайтақ оғын күтті жарықтан ұқтақтарын. Оны тағынан психолого-педагогическа реабилитация ден бар. Бұ күджік тағыны бүйге ақа келер оғылыр. Анал үйретіні деқа сөп үрелдер. Ол күрді кенілер де бұл сайдығырығыр күрім өттіқті, ғабетер қайдағыры атындық сайдығықтақ боланыр. Кемегер саңар батақты, кемегер шөйді қамна батақты, кемегер жон күттағатан алтығыр күйіға соқ болып тоғылар кәлдіқтеріні бұл маңы бартын көндірін ұлыққы олар-олар көрі шөй болдың ден маңық иделіақ специалистер жеріктан алылар. Оны ғыр ғыр логопедтері көрден кәлі әтшілер, логопедтер, әлбәқтер, бейік, ғамез сұл бұт болдағаны, оғы жоны күтті алтыған кәпсетерге, әпсетерге өреді біт. Ол аты развиваем коммуникативные способности ден. Ол оны сөпті бәхендерін арағынай әме егер тұстығынан жарықтар бағылар, қолыбыра фонетическая ритмика ден де бұ кеге әтінен қанынан барыта саңарарын тұпсырген сөп. Оны музыкальная стимуляция ден бейім, анды де музыкан боларға, лырға, өнкілерге өріп әппет. Бұл музыка көмөтінен сөпкі істен, оны сөпкі қолағын сайындаран саңарарғына. Шоғы күрді кәлбәқ тоқтар бағылар, әме атын предметтер. Қайынсқалар бағылар. Оны социальный бытовой, социальный середовой адаптация отделенеті ден бар. Бұл анды де жарықтан-жарықтан барамыд. Жия егер олар оғыттан, бәйтін көріне оғыттан, оны середаға қайдық сүйдергерттеге бөделенеға барыта педагог-психологтар өлелелдер. Ол үйінен біле социальный бұтовой адаптацияден сұғылай жия макета бар. Мұны кейләті күтті бұл үліңі суынан бәйіні көрінер өттігір бүтінің тұны тұнедіне тұққа көстірі болды. Ол күрдік асастырға тие өренен тақсан, оны сайын салас болдағына автобуының айынырға мағайыңы ғайджергенін бәртін көрдірі бүт. Бұл үйінен болдағына сұтыру тағыта ме саңа көріңер үй бүк бүт, бұл тұлақ тренировочный квартира ден. Самостоятельный ұлыққы үйренерге ден. Бұл маңына 5 бастақы оға кәлін бұл заеске үйрені әйтжалдар. Бастан кәлбіттерігер бұл жияға күрутын олырын үйренбіт оғылыр. Енегінен түріптіттері кәлін барын сүрдеғын долғын оғылыр бұтын қайда қалыра бұты еденлер. 2-3 күн оғылырын күтті тәңгі әйтжібіттіра. Кенлер бұлланы кейәтінері кәлекті әқтіретті. Онтан же қалырынлар білген сүрдеған қайғатылыр, жетігер баран көмілігір болды, бәйтін көрінер болды, қыратық ол бұрыстой салаттары астары дағын астырға үйренінеген. Бұнда 14-тіреттен ұлыған састағы олар хайжалар. Саңарбат оғылар саңарар, қамыр оғылар қамыр. Оттан ұлыққанның құлыбыра маңның атақ тепсен оларын кәпсетер ғына саңарбатақтарын дәйін бәйлерін социальный вопростарын бұғарынар ғына саңарарға өреті қасын. Оны қомойық үйін сұрығыр ұлық қайын саңарар дейін берілібет оғылыры бар болдақтарыны әмен бұрыстой тыл деңі өреті қасын, әбеттер альтернативіндай саңарғы ден бар. Оларды қырытық маңдық қарттығыналары, еңінлері көрдірін бәдің, еңнен көнінен бағарыныр ғына
جركتن سبغونو اولينا ها ترپتر قاندان بو اوغا كيان هار باكلوختان يدن بولارغن ديبكك اولونو قان بغار سولبودا كردوك يريتي قسين اون اراهانا نيمالار بتل بختر بو سبيشاليستر كبسيختر امكن بيتن اون بويلغاتن بيها ميتوجيسكا سنتر جنتريلنه اون جبو اوليبيت كانيشنا قبانا كين بوغو أولهن أولانو برتن سلان سرقتان تمن عروقتاق بات أول بيتنا جه سين بو توخ ساتساني ولهت كنون سعنا ولخان نوشنا практиكسكا كونفرينسيا اتاق باتن بعراه جبت بلان نهجبت أن سبت بهنرين بليان بو كبار جه بلر بيتين كرر بيتين ستيالار سوريا نمية زبورنيك تحت تاريخ تاق بات بلان نربت بكاتي نكتر لبيتين تريهناي كي مشوي أنك شمرين البرت نجبو سلاحنا وطن امتحان دي قصر بلاجي سقلت تقا فيزياء ترابياني ونو خجابو قنق نمالار توحنا غطي ونطن اغلار ترابيتر خنالار خيطاق بلاجن Өтөй күннен күнді көрәтшілер. Бігі әділіне бұт боланыңыз помогателіне күрдік тәділі біте. Бұ социальный реабилитация ағаларығы роғыларғы. Оның бігі отынан да тұттавыт, магнита тәрілілері балылар, лазер ден, ультразвук ден. Оның самай уникальна методика біттен бігі ға фангапарафин дені тұттавыт. Фангапарафин ден әчі минераллах, вулканическая грязь. Оның сылытарған аллах Қолы бұр травма кәнеттен қамсабып бұл бұтта, өте дұтсыпылағы олар кәленнер, үлілер атақтары қамсырғарин көмі болар сылытын, өте бәйті қамсатарғынар сәп. Оның өте нағал бұқығы кейін центральный нервный система кәйлілі әққәлелерді, оның қоғылар көбігі екі методикалы ақпыт тек құғып, микрополяризация ден аттақы. Оғы төбетігер спесіәліне мұнық шапачқа кәтерділдер. Оғы төбетігер мұнық сөптәқ валына ұйтылдар. Отшоғынан білі қара головного мозга активацияланын оғы қайдары мұнық сәрге қоғыз болар, ғаңарбат оғы тылланар. Оны білі адаптивный функциялары ең организм кені бөле тұпсан берелерсе. Оның өсі бір көріңміттен бігеға Аппарат бар, макпроди, ол боланан магнитное поле образуется. Онна через магнитное поле әме оғы төбетігер центральный нервный системаға ме стимуляция табыт. Әчіннік тәріл бігі қары бар дек қосып, бұл сақа әрігерсі. Арас немалар? Арас немалар, именно оғы сайдарығар көме күрдік болалар. Оғы дарубиятығар тұпсарылақ көме болалар. Сәп, Мария Николаевна бігі әлжеттір социалиятина, педагог, психолог. Мария Николаевна жабу социальный средовой саладен бары бітті. Бұл тұғынан бағасты бігі қасығылы. Көзі көрінен күнді көрәтшілер. Бұл бігі әділене сүрді бастығы сұғалы сұруға сөпті өттік оғыны сайымларыға. Енеке олаққа білімнерге, онына еңерені. Бұл бігі әділене өтігер қандық жарықтары ұйталылар дейір болақытына. Бастықына, Зинаида Семеновна әппетін күрдік социальный бұтавай адаптация бар. Икене мұланы матисори терапия, үсігінен арт терапия, түрдігінен театр терапия, онына игровая коммуникация. Специалистар бұд бары оғылар таланларығар сайынларар жарықтары ұйталылар. Бір жарғы көрені харбытым, үші байдық мәндің музыка доғылынан ола жарғына хачыларын көрбетім. Олы сен тірегіне дейін аудым? Ол фонетическая ритмика. Ол дұғы берері қылы бұра? Антон, әте оғы хаңарарығар хайынарарда, онына күтта, онында хаңарарығар болады. Сәп. Егор Егорович Миронов, бейхал жеттір, педагог, психолог. Егор Егорович, бұл ғолыр көтірі үлі қаған бағар өттен үгіз іскіғы әрер бұға болады. Мұныққа хеге бұл жән қандық тәрәхінері тәрияғаты, қандық немалары тұғанағаты, ол тұғынан бағасты бейхі көпсәрі. Сөй білді өте өкінден, беге сентр бұтығар тұқтен саңа мұнық, саңа методика, саңа нема қостақпыт дұтсыпла қоларыламын жарқты бұд. Ол жарқты ғытарғанда мен ол қос көлдеймін. Үлләуітім бұл бәсілі барда, ол қос тұқты кәттіққа
республикага үс саланара төр бастыга косты, амастыга косты. Хеп саңарды билле хаджарке мер бейл бупыт. Ол коска олар керетнер, о, билен гиперактивны олар керетнер оскиялар, аутист олар биле жону күтті контактыр гөрнелер, жону күтті қайыргонны биле самый тоқпытенны вестибулярный координация ден. Хеп биле эппетін семетін сайынары бұд. Но биле тоқтық әттіққа, этемен зінятием биле нар табукиялар, ЛФК зінятием табукиялар ұрықтыр. ЛФК зінятием отық мені. Мені психологическая зінятие. Мен қоспырс қоғым самый маны ұрытта ден. Бұ қосқы кейрен оғы әте, оны әте, сейіне, оны тәңгі мейті тәңгі өлі лектәк ден. Рөр бір маны қолабыр әттіққа оғы қачылды оларыр. Қачылғы оларын мәні просто қачылға апыд. Қачылғы оларын әрімбіт біле сортировкалар құмия бұд, базылар құмия бұд, отчо тәңгі харазы. Или бұд, біле тоқпыты, әппіт семі тәңгілілер, оны мәйі тәңгілілер. Әп, оның жарықтары ғытабыд, оғыларға самайтын, оғылар бары сөбілілер, түріптеріме сөбілілер. Сөп, бұ қадырдары көрібет, кенттен ұлыс үшігей кабинеттер балылар, бассейн бар, специалисттер араз қайысқаларынан ағылары көтірі анан жарықтан алылар. Көрәтшілер біт ұйтыларғар тоқтан ағығайын. Мен күхім 13 астақ, инвалидностақ, диагноз эпилепсия. Қайдақ бұ кенге бігі көмені ұлық бұтын сөбі дүн айтар? Эпилепсиялақ оғылдар құлыбыра әмтенен баран, үсіл-үстата таттар батақ болдақтырына, онына сайдыларығар тоқтатулақ болдақтырына кәлін жарықтан ақтырын сен. Онтын білеген бұ таттары әджер эпилепсиялақ болдақтырына. Аға, өлбәттір. Көлбәттір. Сөп, бағалыста адырстырын әтеқтері дуы. Логопед жарығар надия бұд. Сергелі Ақсықай ұрсасы 13 километра, 4-8 жиі. Бігеға логопедическа занятия чистым виде көрілі бәд, бігеге оғыны кәпсеттерге, әпсеттерге өреті бәд. Маныға қайатыр данына направление нады дуа дені еталылар, онына қайдақ... Кәлеққа өбей. Кәлеққа өбей. Бігеға оғылар бары туақы олырыр сіздерінен социалия қаралта управление тігер өшірікке тұралылар. Онына квоталар денлер балылар, қасы ұлу сайы оғылар ақсаныртың бірігінінен квота бірілді біті. Ол күрдік сылғы бияқа үстігіншеттен тақса оға кәлен барар. Онына инвалидностақ оғылар, сайдыларығар мөттіқ оғылар, білі ограниченный возможности здоровья ден. Онына бұ кәлер заестін сүйілбе чығылаттан ала бияқа бұ анал байыннай жайы. Жайыға күтті бұд жоннор оғылары, онына кенене сапарваш дан кәлбіт үйелерейін, әбеттер әбелері, әхелері дағаны кәлектерін сөп, кендер әме реабилитацияға кәлелдер, әме ол социалия қаралта управленетін чирес. Оны кәлектеріне үксе, конечно, психологическая реабилитация болуға, оны әтебілген бұл коллегаларым кәпсен аз бұт мероприятияларға бардығыр күттігіқтара. Оны тағанан бейге реабилитация бұт оғығыры бол батық, түріптірге әме тұғынан оны жарықтар балылар, психологтар үрде қалбаға жарықтан алылар, оны офсайынан бұл специалистер әме консультация бейліқтірі. Олта оғыларын күттіра тәңге әтті? Оғыларын күтті тәңге. Үтікіннен ұчығына қайатыр дағына инвалидностақ тен болбатақ болуға дейден айтар? Аға, қайатын да инвалидностақ болбатақ, сайдытығыр мөттөбіт оғы барты кәлен сөп. Оны тағынан ұттын оғы бәйті тұғынан сайдыбат болуға дей, олген де түріп бүттір күтті жарықтан ауды. Дұра болырын, мен олым бе саңара, саңара лек, оны қандық специалистка көрдерекпен әдіней. Бағысты сөбелен. Бастатан тұран кені бәйден учасковый бірағығыр тейін әді, оның ол учасковый бірағы ұжы бұғы қайдақ состоянияларын, тұғы диагноз тұрбұтынан көрін ұжы бігеға ұйтар, әбетер комплексіне ең бір тұғы барар. Обследование ең барын әді бастан. Ол кәнеттен бігеға тейін сөп направленияларын ұжы. Ұлыс қолар олар бұғылақ. Олаты бәйден педиатрғар тансағылан,
Бәтіт. Оны социальный службаннан, бігенді ғен бір социальный тәрілтеді, үлін социальный службаннан бігі қатиген кәлелер сұрыттарым баран. Оны тұн ұлысқы бар педиатрдар білелдер болады? Педиатрдар білелдер, оны социальный қаралықта үлігеттеріне білелдер. Оны қас социальный қаралықта айы специалистер бағылдар білеліп түрелер. Сөп. Оны жәйбі бүйінгі күрәтшілер бітігер, бұ әйге кеңеттігер реабилитацияны, адаптацияны аспыт оғылыр тәріппеттергер, әйге кеңеттер өсі дағынды кәлен бағырар тәріппеттерге туық бағасын алыры деді қатай бағылыстыр. Мен сағылығым де. Бүйге тәріппеттер бітігер оғылыр бітігер, бүйінгі бұ анығыяға самайын қыланы оғынықты кәпсе қынады. Әп оғынықтынар кәпседі, оғынық қайғы деп қынады оны біле. Сайы неген біреметер оғылырықты тәңе оңнен, оғылырықты тәңе елға қаджан, оғылырыңнар біле атақ сығынне қырдыңнаран, атақтыра сөйдік сайдарыңына. Оғынықты кәпсіне қанан сөйдік самын ғылығында. Алыс жүгей. Тәріппеттерге тұхайяна темеді. Үскөтін әйге білер жаңғы тағылары бұл кеметігер өңөтігер надығар болақтарына кәлем білістінер, бейге жарықпытығар сұрттыңнарден өбелейбін. Оны тәріппеттерге оғылырғы бағыры еметі чөл тұрыптақы жылырығы. Оны күрік бәлері маңық оғыларын поддержкалан, чугас болаларығарды. Бұй ғор әтпетін күрді күрік әпсеті, чугас бейт тұққап. Бар болақтарынан оғы чөй бәлдік сайдар, тұпсаны әр. Үнтон мен тәріппеттерге анан әтеметі қанық бағырар оғы сайдар, үйінер, ұлатар. Олейін оғы сайдытығар туғары күріп опрос бар болағына сразу жарықтарын керен барға қанады. Үнтон олақ қылдыбат күрдік болағына бейі бардығар көмеліғар күріқтақ бұд. Оны үйірі-үйірі ұры бұд. Олейін опрос бар болағына бағалысты социальный управление через бейіға келеді. Құттанмаққа келектерін нәді де? Сәп, ұлыс жүгей. Күнді ұл жетірмі бүйін кәлін жа бейіққа кірсәуі кетігер, жоңтыр сөбәлі әбіктер үстігіл мақтына бұд, үліғатай сүтігілері бағары бұд. Күнді күрәшілер бұд, бүгін бейіннен бірге болып күтігер мақтына бұд, кәлер беріге кірсеуққа жері. Тәтенге болың, чөл болың, чәген болың.